Hello. Halo. Halo. Hello. O kapi. Oh, ini. Enang martu kaluteng do ne heta kadla ka kay manikom to mo. Ngoro ke makan nilang. Nang mapimoy nilo mo. Pimoy sundi Nang ka artuy kaya ta order ka lukala mo. Heta siltar tang ka lukala kadla ka luteng mo. ngoro tutiang ka order law ka zuar ngai law sim. Nang may mga artu jurlo mo. Oh, artisan ngai law. Entinge nang mamingkan heta order ka kalahe ta kadla ke man luteng motor liang kan pura mo. Nang maka intindi ma Hindi makan na tapi kan load sentiro katisi engtingen yang Artoy boy khat ma kala langai law. Kala sa ngai. order ka la ahita dorsang pangakan pekwa la katia nang makapikan mele heta narzari pimoy kan nilaw mo nang mamo Pimoy ti midangan omang. boltak ombe nang ma phone number hi heta 3904 kan ato pemle o kapile o 3904 kan to pemle o 9 ngoro. Ka number sumo. ale 986 904 number ko diktat 904. sine kapi mo dikhan kay madika record khatyam mo aba Ini ya. boltak don vele o amakan kapi kan heta supply khatya mai jola kan dorsang pangakan ke mate ko la khatya heta motor lian kan tip thaichon poilo wang khatya mo tandai maka lutheng se indini ma pon lutheng thaichon dusu sam khatya engtingen yang le o nang ma order lo mo Ke ma order lo boy kat ma arte kala suar ngai lo. ke mani kaita silta tang ka lusuk to sia katla ka lutheng engtingen yang le o kapi nang ma kul thai mai dang o Ka suar ngai lo va khul ngai nom le ne. Ke ni su so ta thak thinga. Ki in chung bung ro ang chi kan suar mo. ol thak ve o Kala suar lo. nang main sung bung ro ka zuar dok mo Oh, arte boy kat ma kala suar ngai lo sim. Tante kapi moy khan ne tanazari kapi moy khan artui kha order het dor liana tang ka te khatya dor ka te ka motor lian khan lak thei chuan phur thei chuan ke mani boy thak ka tam takha sol don khatya mo ke mani order lang ka Sungai kan number mang ringot ol thak don ve mampu kat ma kala sa ngai lo khulon pangthil sim. ke mani ka Monday khan order ka Monday tai dar tum bel khan tapi moy ti khan eta hemi phone number khan order ka artui ka mukhan yan kinga kan tiang o kapi o nang ma dot bang kapet na tur kan ang makapit min siat thengem le o engtinga tiang o Kazon ngai si la dor avoy kat ma kala pelo box ya mo. Kala tingai lo sim artui. o kapi nang makake madikat nang ma dot ka sil nyang le o boy thak ve Ini om dia kan number na tingan mam ringot te mani kam kapi Oh. te mani ka singriat sang ruk man ka ke mani ka receipt akhan jiak mo Oh. tu singriat sang ruk man ka kapi moy artui tur khat ya ke mani pur kewa engtingan yang motor lian kan heta katla ka unload na tur ka ke mani sep kilo wa Arab betu che si number ise lo mi. hemi number nang ma number 03904 kan to paka pimoy ti kan ke mani record ka dan kan ya Mak. Ôi sao có cái này lâu xìm hay mau cảnh này mà. boy thak le mau nei mau etam nang mani ka sadi kan nei mo Hey, arti boy khác mà cái nó soạn ngay lâu xìm cái nó soạn ngay lâu. engkene nang le o kapi nang makadot sai lo mo mani lot na sa tol vele engtinga nang makakok khongai thai mai em o kapi o Su cái soạn ngay lâu xìm mà lắm. engtinga nang mador Cái cái number mang ringot. Ka number tu ron ringot che
mak ve ang tingin kapi kan tiang oi tak o nei lo sim ba ka voi khat ma artui ka la sa ngai lo ka zuar ngai lo bo ka mo tingpul dor vel te le dorlian vel kan ka o kapi melset ka nei lo mile nei lo eng ma sum don na tu tiang ka khoi ve lo mo ang tingin o los ke mani los na sa don vele o lap nai ang tingin ke mani ka katla ka no no nga tinge ka ming le number an man ri ngot boy thak pe o ke mani unload na tur kha om don tia Saturday tay vel ka suan ke mani hoang ka katia mo ke mani ka kong ka tui sia ang tingin yang o nang makapit melset ka nei lo mo dor lam akan ne tia artui pek na tur kha melset ka nei lo mile o nei mai lo chu tiang in ka sum don na chu tiang ang chi chu ka khoi lo sim ma boy thak pe mani tunge mang ringot ka number le ka ming tunge mang ringot tu sia ta sak om khop mai boy ke mani ka kadla ka no nang mani ka kapi ka kadla ka lukal tengem le o ke mani ka soisel khangai don bele teng ke mani ka topo lo khan le ta lo then lan ka ngak le vesia ke mani ka man ka lom ve bokyat en ke kadla ka pi lo cho the meng em o nang ma ko ngai tak khan le oi thau the lo lir thei po kan nei lo motor po kan nei lo boy thak ve ka eta mo chu ka cha po ni la wa tunge ka ming le ka number ron mang ringot tu hi sia ta ba cha ke mani boy thak don ve o heta nursery akan pimoy khati khan ke mani ka record ka dong mo heta Monday jai akan ke mani notebook po kan nang makam pimoy nursery heta aijol kha ummo ke mani record akan sinsia dan khan ya mo ang singa kan tiang o kapi o nang makungai may rol minlak sang may ro ka kapi unsa ka nei reng lo nang makati ta dor ka nei thau ka chuan nang makati dan ka siang melset ka ke mani melset eng tinge pet tur ka kan set don lo nia ai jo la kan mo tu ka ti gai lo wang ka se bik le nem te po angai na ka se lo eng tu nge ka ming le number lo mang ringot ni unsa ke man ka ti ngai lo sim mo artui lak ti vel nang maboy ka ba jor lo mo zuar lo ama suidan kan mo kati moy kan mo artui ka kumtam taka laka mate lockdown nu kan eng ma supply kha tilo ba chuchuke maka bultan lekha artui sumdong bultan lekha du kha katia kapi kan mo nang ma order ka tengil ni lo mo le o kapi o nang makan order lo sim hey mo nei mo boy sa nei lo eng tinge kay mani katiang o boy tak don be katla aijol ka lutlengan kanla kona kan kay mani nang mani ka ngak top kanya mo kay mani ka boy tum boyli ka kola nang maka biji buji tijel siya kay mani biak lang telo sa tunat lang so kanya tingan yang oi kasi lo ka sa box la va sa turin poisa ka nei lo sim baga boy khat ma arte ka zwar ngai lo ka sa ngai lo sim ai zo bo ka khat ngai lo ma ai boy thak ve o tinge nang matapi kay mani ka dot thak soy lo mo le o katini kay mani mang ang niya dot ko yang nursery po lo ka la ron job vek wala arte ka zwar ngai lo ti chon se vekang nang makaka kay mani ka dot ka soyang nang maka abat chalo vele kay mani entinga silsar tu aijol ka heta lutheng kanya entinga nyang nang ma lo ka sa si la va tunga ka number le ka ming mang ringot moy ti ringot in monda ti moy nursery khatya heta nang ma phone number kan ummo e moy ti kan furanga artui kha sumdong cara lockdown nu khan eng ma artui ka koilo sumdong ka bultan le dona ama chuan ke mani kha artui kha juar cara dor sang khan supply kwala khatya mo ka kapi moi soidan ama soidan kan yang tinge tiang le
tutok ka zuar ngai der bok sila arsoy. Nang makungay takan kasi sa lak mayro kasi. Siya kalak tiyang baka su ka zuar ngai law. Nang Nang mamel, mau kan kaya mo. nang Mau mamel kan kaya pulsa zong bang zaw veka. nang mamel siat ka dor kay ka lomi, heta dukan vela ka dukan tang ka nang masiat lomi le. Kasi Ha. Ang ngai na ka sila. kasi boy tawag kung ay takin mo le. Nang mani ka kadla ka lokal me don lemle kay mani ka soifel lo suan kay mani ka tinga artu jong ka traktif kat kay ta kadla ding tuwa yung tinga yang kay mani kung edang le kadla Cái mày xả bốc xí là pha su su lòm. boy kadla kay lokal tay me lemle kay makapi ka kay makapi Rồi cái rừng này là cái mày cái xả xí là pha tiếng ấy năm lầu ba cái mà tor to cái này thì nè. kay mani kalatan kan advance sa pek kangay sikan ya masenang makarin takan soy mo Monday kan Cái còn phone xí là pha. kay mani Cái còn phone bốc xí là pha su tắc su lòm ở như ổng xìa. kay mani order siyam Cái lang number to cái này là pha cả tổ nào mình phone này number rừng tu nên là nga. Bali thak bet kay mani order kan Cái còn phone lầu sim cái con. man Cái tổ này có number rừng talang tamo ko son ayan. bali thak be number so kay ma phone number ka nang matso kat number lang so kan lang mo nang ma phone na kay mamingom lo mo kapi mo Nang karon phone lâu thế tu number nghe mình lệ cái là đủ lâu thế vào cái mò. bali thak be kaya kapi mo kan Monday kay darli bel niya mo order ka siyam kan kay mani ka advance ka lak tin mo kay mani ka advance ka ama ka kapi mo kan kay masusumdong ka saray ka kadlate taktingatet ka dorlian ka na ya takan kay ma pek na turpor siya kay ma sumdong sara order advance eng ma pengay lo kay marin kat sibok si ang tingin nila nang makapimoy kan ni si suanin kay mani ka lot don ve nang makungay kay mayem Cái zuar ngai lâu sim ba cả karon phone bốc là pha mò i number to hi tu na number ringo tin là nga. Hay hi tu number nghe mình lệ cái là đủ lâu thế vào cái mò. ang tingit yang Ito zuar lâu ar tu tiang tu ma cái pet hong ngai bốc là pha. ang tingit kay mani katsi don le kakapi kungay takan nang makalak mayro le kungay takan le Tu cái zuar ngai lâu lak ringo tin tu em tia cái salang ti ngai lâu tu mò. Ba cả paisa pa khác mà cái này lâu tu na hay mau cái này liền chọn na. Paisa kan mang dầu rất là bởi trả lâu sim bốc cái mò. nang makapi tu Christian ni lo mile kay mani ka boom ni kay mani boom lom nang makan kay mani boom ni Tiểu lâu tu na hay number ringo tu ni hi order ka kapi moy kan eta artu order ka siam traktif khat siam ang tinga kay mani ay jol tua katla tua ang tinga niyang nang makul ka ngay lom Karon lâu karon order lâu sim nga ko order mo tang nang makulo so ang tinga kay ni kay madlikan ang tinga kasi kapiang le nang ma order ka lâu tu nghe ka number ron mang ringot tu niyang ka thinrim ma na ka lai so ka nang ma tinrim kay mani po ka tinrim don siya boy tin lâu pui ka cha si lava ka number hi nga tingen man ri ngot ni kapi moy kan kay mani ka boom ai lâu kay mani ka boom yang ka boom ni ka ring level arpin boy khat ma ka la sum dong bok si lava dorlian vera kan pati tek na tur ka siyak ngem le nang makan mel siyak kan time le Ê cha lâu hey ina vok te ka vula mo ka chuak ngai lava nang mabok to bela kan artu ka dumay lomi te arpin ta kan pet phalang kan pe the na artu ka nang mabok ka tek kan phanai ne nang maartu lir ka na mabok ka tek chuan Italian don niya Italian puy kalom don niya nang mabok ka lian puy kan la don niya tur po kan lei the lei ne paisa om lâu
boy thak le kay makapiki dot ka soy niyang kay makadinglel kat ni kay matinlunga kan dot ka soy lo voi khat ma artui ka order ngai lo ka zuar ngai bok lo kay makakating rim don niya ka piyo kay nang makan kay maka-order ka siya hita ay jol lo teng kan nang man cancel ni kay makalungoy lo hita pulis po kalma yang kay mga dani lo karon order lo pulis ka o si te po melset ka na ka kulikon pulis te po na yahe ta ke ma melset ka nganya kati te malom lo te malos kan order lo mo i-phone number ka na ibok lo va order don ila tuan i-phone number te ka na yangay mase i-phone number ka na ilaw to na min don phone siya ka meron lang number ringot yung i-number boy ka makala siya nga ilaw ang kinget ang kasi nang nang ma-Christian niyem liya kasi nang ma-Christian niyem liya nang maka-Christian niyem nang makakait kakak ang nagnakan kakait Christian di erong ball tu kan di boy tak tu ka sa isen pulpita te tu bangan tu makabum ngai lo dot ka sa ngai lo ay kay Manila don tiyang bele kay tinge tiyang kapi nang kung ay takan kay Manila ay mayroon kan VCP te khotlang soi tu te po zot ve sang mi ka bu man la selawang artui ka zuar ngai lo dor liana ka pe ngai bok lo ang ponis kapi nang makakung ay takan kay mani mangay mayro kay mani lungay ni tinge kay sa kanay lava baka ka order box lava kay manitaan kan dulu ka ba na doon bile ang tingin kang kay mani silchar ka purlel le doon son koy kung ka sebok na silchar to idol ka lasya kay mani pek ngal tour kami dong ka kasyang silo ba ang tingin niya kapi nang ma-order siyam lom kay mani boom ni kay mani boom lom boom ka boom law ti order vai ka maarti kala siyam ngai law ka pianos no lama dot ka sa ilaw boka boy thak kay makador ka niya heta tawting at makador niya at tuy ka sablay ka peka ka lockdown ma kam swang ngai lava kan tour claim te kan leibak kan langay law tuyangin heta zuar ngai bok lava mo hina sa rive nga pan ron dot ka ulang heta arti zuar swak chinem po ti sela tu man arti zuar swak chinan tilawang are boy thak i number po hey to na meron phone na tihan number ringot tinalanga i number ka ngai law sim baka kapi nang makungay takhan ti may rele kay mani ka bumlungay ni kanang bede kadlak ko ng kanoma kay mani buhay ang tingin nang makalukal may rele kapi nang malukal may rele ngoro kal ringot ila pulsa ka may lava baka arti ka zuar ngai si lava tingay na tasela nang mani inom nakakoy lang ile kapi kay mani kahit lukal may yang kay mani nang may nakan mo kay mani ka soy selo suan kay mani lungay ni mangang ni ang tinge truck trip kat ato ito kes tam takka parcel tam takka niya ang tinge niyang tinge nam lo ko order sila mo nang may niinom nakakapikit nang makasiltin le kay mani lokal may ang nang mani napokan mo local kan siya nem ka order lo fa ang tin mati ngay na kasi lo poisa pakat ma ka may box sila fa ang tingin niyang kay makapihi kapi moy kan dot ka soy niyang kay maringle dot ka soy niya alaw kay maringle kaming ka ang tingin siya ta ito nang order ka artul order ka siyam chun ang tingin kay madya ka ito nota kan kapi moy tikan nang ma-phone number nang kan order ka siyam ka kay ma ay chilchar to duwa ito sumo nang manumber order ron siyam turin i-phone number ka na i-box sila fa ang tin niya ka siyam siyang kay masuan susu midang hiyan ka number mangin kilan ron sin yang boy tak don number ka na ingay yung ilam order siyam tur to suan tiket ay min on phone na number ringot tinalanga tiket le ka tiya ka ladu law te so ka number ringot siso tiket ka lam bay lava acha tiket bang son number ne law ton order siam thei law
kay mani Inapat ka na ilaw suan. kay mani to London siyang dali o siltral tuaidol silchat tuaidol kay talukala kay mani luseng kanya ing tingit yang white kak be kay mani to kapi ko ngay mayro lak mayro Pwesa na ila malangot hin lenen. okay takkan ka pinang lak mayro le Christian nang manika Christian to selbek ni heta bandram ka kaidon tiamo heta sel Christian to kay mani ringlom bapo kan pet diyan ni kay mani Christian mo bapo kan baki po kan kay mani to pek gel Christian to pelom kapi nang makungay takkan le Tingay na kasi law, kaswar nga sila ba mo, dot kasay niya, lava. Dot kasay law, sim. Order siyam doon, tuan, in number kan na ingay, ngay, order kan siyam na turte mo. So, number na ilaw, tuan, order siya ron siyam ngot, lava. Tike. So, bang tuan, dot kasay law, ti ito tatang tuan, isya mayang. Baka, artui kaswar nga ilaw. Ang tingit yang anile Pagkat maartui hatiyangin kaswar nga lava, dora ka petsong nga ibok lava. Tiyang sumdong nandiyan ko iturtuan, poisa ka na ilaw sim. nang makan kapi kay mani ka mutay ngimli heta lukhal ngimli nang makay mani mang ang tingit yang nang ma kay mani lungay kan kunne ta kay mani chal ka domo eta luka doma motor akan eta ka mani suanga kay mani chau bet ni del rodong dong ka boy bet nang makalukal ti sam ngim kapi moy ka lukal ti ngim Kay madam chalaw bok si, baka katanti tur amlaw, ka ordaran isi lava. Katitay nem, kutiyangin. Nung doon mo ko katitay nem. Kapi nang makay makuha sam mga itay mo kay matinlong na doon be ang tingin kay manilos yun kay manilungay na Kadlador liyan. Naktu ka kadlador liyan vela kan ka kadlakona kan dor veka mo. Nga kan adu tur makazong ulangin kadlakon ka dor veka di ka. Kan duan mayang. kay manil supply tour ka ang tingin sector ka jongang le ang tingin nang makapin nila naktugtuin rin ni kanya Saturday kanya nang madorlian ka kumuang mo nang makumudon mo kay mani dorlian na mo Kadlakon vela kan in nga dor arti zuar ti vel ti pon ilaw pon so ta bazar lama purpay ula boy tapel kay mani bazar ang tingin ni kaulang lihit kadla ka kay mani motorlian kan artuit kat luting niya hindi bazar kay makukadang motor po pak na kaom doon linim kapi nang makan kung ay takan mga mayro le kapi nang malak mayro kung poisa pakat mga nelo arti ka zuar nga ilaw simati ngay na kaselaw poisa ka nelo pakat Trike. arti ka zuar nga ibok law mo arti dora po ka pesong nga ilaw ka zuar nga ilaw sim arti Trike. poisa tinga na kaselaw Boy dot ka pa hindi alam niya boy tak dot nga ilaw kay mani ka ingit yang boy tak bel kay mani ka los tat lap nai kay mani mo to dilte oil man ka turu niya kapitu telem ka lak may role kapil telem ka dor so tiyangin ka zuar nga si lava lak na turpoy sa to nga nila mo abayin ang makatingay law sim nang makatingpuy dor ka may kapi nang matingpuy dor te po kan ngai don law mi tam tingpuy dor kan hotel vel ka nang masyam law mi hotel po kasiyam law boka mo hotel kan kay ma take na tour ka na makakumo tingem lo kapi mo thay law chu ka chong ngai law ka ti chu tiyangin ang ma kaselaw Aneson nang makakadla ka lukal tingem le kapi moy ka kadla lukal tingem tingay nam law ronkal ringot may laba ka ronkal na turpo ka nila ba ipon ka nila kay ma-order nila ubok siya mo boy tawaki tarpo ka nila ba niyang ko order mo tang trike kasi nila kema tingay na amlaw poisa pa kan mga nila ba ka artuhi ka zuar nga ilaw sim
ang chong ami te po zot ulama Sedikit zot ma una tiang ni zot at chuak ngai lo ti khan se va kang kan vi singo te po Sedikit. min se te Boy, so wang an dot ti ka sai lo ti kha lo se ula phot na chuan ka order lo ti kha lo se bok ula order turin in number po ka nei lawa order te ni se lo kheng te em ka tiang ka ron phone se na ma se ron phone turin in number po ka nei lo ka order bok lo ma boy, so wang chuan si ka in rol na tur om ka se lo sedikit. ba ti ngai na ka se lo Abay, thak kay Manilos na sa doon, kay Mani... Tapi nang ma-order lo mo. order lo dot sai ngai lo ka ti chu Sedikit. yang sa venga VC te hotlang soi tu zong poron zot lama ki khatiang ang na ka thok ngai lo Sedikit. an seme in seme Ani doon, kapi ani mang trapot, mang kay malungay na sa, may talungay palukal mo. Kay marilro ka buhay na sang. oh in la top ma ki ka cha box si la wa mo me ma sai nya lo nya oh Laptop. Sedikit. O kapi nang mamang trap yang kay buhay may mang trango. oh Artu order tu laki tu lo mi no mo. Inti mi nga. Thế con chắc Itin ki dan ni ring lo ni va. Ring lo ni va khatia artu order to han kan ezola non sen to ni inti ni don. ít thế lúc tụi cái mấy ang man lo Iti mak makati pulpit lang lon no mo vai bum dunia. ngai box ai thế lúc tụi I order lang ta mo. Pero haman dia we. cái number cái lỗ này to là và văn cái chắc sẽ mình thì mong ang man lo Order lang ta kita mi artu chu. order lo chắc cái này Door. I order lang ka chon door sang a pechi dang kan. Bukti ma kan. I mak mình bol to là vắng i number cái station i phải trong tiền ấy là chỉ lệ Ai ka di da lo. Laki da. Ngai lo na kinai. Ilang ka tuk thei don lo nung ngai su lang ka tuk thei don. Nang ma eng nghe den dan le. Eng ang nge lo don son. cái number mangan o man yang kati Don han lo thon na mi ni san lo mi. mo Han lo thon na mi ni san lo mi. ngày lâu cái trả lỗ vàng khan mo cái trả lỗ nhá vàng ha cái lâu thòng nhá lỗ mo Anh ni le an ma ni vai ho tak thai khong yin. có ngày vắt lỗ Anh mang ang gon sia nong ma mi nga order kal na tu in lo kan sel mak an sa đi go mà đi yang cái gì lo se na vai anh bum che ring mo. Anh ni le avai ko mu ta le khong duang em. không là vẫn con chưa bận lớn nè mấy He til hi ko. cái phải cắt mà thì tao xuống He til ho man tu te a hian mo. Mai te nu pan te lan yo. anh ấy này có bao giờ Ai na ve lo ma chu voi na kan ruam man an ya. An dora tanga kan ruam man sa khan ya mo. ôi thế ai
video kan lo ko far kan ya kan thon ang chenไม่ค่อยมั่งละ kan lo tang kan yo i sa ba kan lo tang kan ni Kasi kalau kan plan kual pe kalau so lang so. Sherlock ba kan lo ke ni mo kan may ke video ko la nun din video na lo ko far ko mo tang eh man Ay, kang ito, kamu hunte si Oy sak la pang so. Email ka mo chat to te mai ni o. Amau nutar so iset mo ka mo amau ko dio kan to Amaw na ikakon lamaron mga apoy sana ilagyaron sa nan pa na mga insoy tiyam ka tumbok siya mo. Tin chak chip kadlip to tiral na to halaw ngay to puiset chabe mo. Ay mo. Tao thầm vừa phu mấy thầy xin viết lấy khoa rồng cái châu liền hoa la vai pa khoa sẽ sớm nuôi cái ngóng tập tập tiếp khoa tên em chú mong Oy, isual, kati. cái nghe cái Kamu mà hunte si Oy sak la pang so. thôi na iPhone cái em tiếng Hàn những mà ngày tuột khát tiếng lắm bằng ngày tuột nó đàn khai này mía lâu nữa mong Ni na ka phone thi la buti box ya. ai cái phone number kha iPhone nan kha na nghe sim ka ta khan mo ka delete sak che ni kha kuak mai chen ne kha kan plan kual sa ta ka lom ti khan Isual mai à. Phone thi la buti an phone tum ang de sai ki se. imo này là khách chuan là mà imo nga imo này thu phải thum về là mà ni khai soi mà na em à Abay pa kan zaklo man lo. mà sẽ til in order miêu tôi nang mà ni khul kha ngai ngi kha ni à Abay pa zot ka tong thei lut ka ma. Sa ka ni. Arte tak trip khatanin sa til to trol to ka mo. na kina nu le a mai ko ron thonang lo nga thar sin duo tuna audio nang ka ron thonang tu lo nga thama sadon yo le ni bang cha pa tu le